Inazak bo sopeka akai jotto no yang guriwi mathang lainai hake kami jotto yogya maguri lainai jotto majang lainai ge tini sung kami wo logo samuraman ke tinta star nakri bai ge silmoyol ke ne tui bai ge hoga ke goria bai hake sung purus orai pai tani hiba o tui sara upai sikiri joto jib jontu tongmani tui yang ke koi sithangi hari bang sung tui no phugama khlai legrau ani bangai joto no tini oro sok phaijak ke khana tui khunwari bang joto kothi sok phaijak khana tui ma Pitra Dewan no khongai jabai no botol ke thangi mosak rawoi inke tai jotono popro yakhe dole ke naithok ke thangai jabai nai inke chung purus ni mote khlai lai khana oro mai khosa khongai thangai bai janai inke tini kothotui ke no tai porero ma ko thangai nai inke tabas kang sini joto basa siapang nai ta tini budbar tai ni budbar hokene hoda Marwk sibai yo khoi nai o mongolbar hokene kuthulai nai ani bangai tini ang tai besi logri saya or bunthagaya ani pokko theke oro kamini borok jotto oro sophaijagno ani pokko theke bo ani khani hamdan ro ani moyli pokko theke bo khani hazan roi tini ani bututi sajangla hangke kisa mazu baidi yang tini sobano bo oro songsai rokha ani kogno bo oro pai rokha joy baroge